Kaitor bono no subana. Buino hamjakma tongkhe Kaitor bono no hamjakna. Buino khairokma tongkhe Kaitor bono no khairokna. Buino rwma tongkhe Kaitor bono no rwna. Jwngjalo kwlai tongnairokno chwng khairogwi jotto chwngno kuchuk sakani hai khe ba chini high level ni rohorya phano chwng joto thansa khaiwi siklarok khoksa khoknwi khe thumwi chwng tini norokno chamung nungmung jotono rwjakha. Oro tam tam tongnai ya do phunukna karila. Oro nagare, oro tongo soyabin, soyabin tongo do, soyabin, thok, hwnkhe dal, hwnkhe alu, som, saban do, hwnkhe tei mairum bo tongo, hwnkhe mask bo kaisa rwkha do, hwnkhe mask thubui tongdi, sob somoi no mask rok thubui akonwi, tabuk to corona barijak bwla, aborokno kisa sabdan khe tongdi ta. Aswkno kok do, hambai jotono. Tini 2 tarik May, haino hai chwng thangnai bisio bo chini 15 Jirania constituency eba chini Mandai block ni under o chini Burakha panchayat ni bisingo chwng kwbangma chini masa manwngya takhuk bukhuk chwngno chwng chubalaikha. Tini bo haino hai chwng chini thansa ni mari eba bubagra ni phan bai chini jotto Burakha tongnai jotto youth rok chwng thansa khaiwi khoksa khoknwi khokba khokchi mo hai khe chwng jotono thansa khaiwi chwng youth rok thumlaiwi chwng mairum tini 25 family, hai khe ba 25 nukhungno chwng tini chamung nungmung, dal, soyabin, tai alu, alu hwnkhe thok, saban, mask, abo hai rok chwng chini cha phan paisak chwng chini amchaini takhuk bukhuk tai lukurokno chwng masa manwirokno dur to dur chwng tini kolomano kolomo hinya, lengmano lengo hinya khaiwi chwng tini ekdom chwng kha khu nangwi jotono phan baksa yak baksa khaiwi chwng tini chini takhuk bukhuk chwngno chubanani bagwi yapri barogwi nokhorjak. Aboni bagwi chwng chini bubagra chwngno ja phan ri tongsak, chini bubagra chwngno chubawi tongsak, chini bubagra chwngno hamari ri tongsak, chwng bubagrani mung bai chwng bwskango agogwi samung salbrum brumno khainai, chwng usro glak, chwng thansani mario chwng thansa khaino, chwng jotono no haino hai chini hasteni joto lukurokno koina muchungo, norokbo chwng hai khaiwi joto ja mansak jani jani local o hai khe ba amchaio habwi borok masa manwngya tong, hai khe ba hamya chaya tong, aborokno naikini khaiwi jotono kisa chubalaikha hwnkhe belaino chanai. Amswk kok sawino chwng Burakha joto youth Tipra Mothani wngwi jotono no koina muchungo, bubagra ayuk lokthun, Tipra Motha ayuk lokthun, Greater Tipraland daktino manthun, chini Tiprasa dopha daktino mwthangjakthun. Hambai, jotono no khulumbaikha.